Halo Sobat RSUD Pemas, berikut informasi bagaimana etika batuk dan bersin yang benar. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Hal ini berguna untuk mencegah penyebaran bakteri atau virus ke udara sehingga tidak menularkannya kepada orang lain. Berikut tata cara etika batuk dan bersin yang benar. Pertama, gunakan tisu untuk menutupi mulut dan hidung setiap kali akan batuk atau bersin. Jika tidak ada, kamu dapat mengarahkan batuk ke siku. Pastikan untuk tidak batuk ke tangan atau udara terbuka. Kedua, selalu palingkan atau menjauhkan wajah dari orang-orang sekitar saat batuk atau bersin. Ketiga, jika menggunakan tisu, buanglah bekasnya segera di tempat sampah. Keempat, pastikan untuk mencuci tangan setelahnya dengan sabun dan air atau hand sanitizer. Pastikan selalu melakukan hal-hal tersebut pada kehidupan sehari-hari. Cara ini juga dapat memastikan orang-orang yang kamu sayangi di rumah selalu terlindungi dari penyakit berbahaya yang penyebarannya melalui batuk atau bersin.